man bandu kam kerina Saitun kekelengen kami. Dengan semangat ras gegeh si ibereken Dibata, banci denga sialoken i bas geluhta, banci denga nambari pusuhta, pesalang perukurenta i bas kita ngaloken Kata Dibata, terlebih-lebih i bas kita mpesikap ukurta ras geluhta i bas PA Saitun minggu enda. Jadi bagi biasana, sope denga ipeseh kami renungen enda, tetap kita mindo pergegeh man Tuhan, mari sipesikap ukurta ras kita ertoto. I bas kami reh ndahi Kam, Tuhan, ngataken bujur ras mindo uga Kam tetap mperdiateken kegeluhen kami. Tek kal kami man bandu, i bas Tuhan pasti aman, tentram kegeluhen kami anak-anakndu. Endam pengarapen pertoton kami i bas Kristus, reh kami ku lebe-lebendu. Amin. Kekelengen kami kam kerina Saitun. Mari sioge Kata Dibata si menjadi renungen i bas PA Saitun minggu enda, erpalasken kitab Yesaya pasal 43 ayat 1 seh ku bas ayat 13. Bagenda katana, Dibata erpadan engkelini bangsaNa. O Israel, bagenda nina Tuhan si nepa kam, "Ola kam mbiar, sebab la banci lang Kukelini kam. Kudilo kam alu gelarKu, Aku kap si njadiken kam, janah kam si kerajangenKu. Adi ikeparindu lau si mbages, Aku ras kam. La kam gedap i bas kesusahen si mesangat. Adi ibentasindu api si gurlah, la kam meseng, la kam talu i bas percuban si mberat. Sebab Aku kap Tuhan Dibatandu, Dibata si Badia nu Israel, si engkelingi kam. Mesir Kubereken jadi tebusndu, Sudan ras Seba jadi gancihndu. Perban meherga kal kam Kuakap, medolat janah keleng ateKu kam. E maka Kubereken kalak si deban jadi gancihndu, janah bangsa-bangsa si deban jadi gancih kesahndu. Dage ola kam mbiar, sebab Aku kap ras kam. I timur i barat nari kam ras kesusurenndu Kupepulung. Kuperentahken man utara ras selatan, maka ipulahina kerina, ola nai itaban, gelah bangsaKu ipemulih i bas negeri si ndauh nari, i bas kerina tampuk doni nari. Sebab Israel me bangsa si igelari alu gelarKu, si Kutepa ras Kujadiken guna kemulianKu. Nina Tuhan, "Suruh bangsangKu ngadap i bas pengadilen. Lit matana, tapi pentang ia. Lit cupingna, tapi pasek ia. Suruh ngadap kerina bangsa-bangsa apai kin dibata-dibatana si ngasup nuriken si nandangi jadi. Kerna kejadin si genduari lit kin nai pernah ituriken? Pelepas dibata-dibatana e maba saksina, gelah iturikenna kebenarenna, gelah ibuktikenna kebenaren kata dibata-dibatana. O bangsa Israel, kam kap saksiKu, Kupilih kam gelah jadi suruh-suruhenKu, maka itandaindu janah tek kam man bangKu, gelah iertindu maka Aku ngenca Dibata si tuhu-tuhu, la lit Dibata si iakaten Aku, nai-nai nari seh rasa lalap la lit Dibata si deban. Aku ngenca Tuhan, la lit Dibata si deban ngasup engkelini kam. Nai enggo Kuturiken kai si nandangi jadi, janah kenca bage Aku reh engkelini. La lit pernah dibata-dibata si deban ngelakoken si bage, janah kam kap saksiKu kerna si e. Aku kap Dibata, janah rasa lalap nge Aku Dibata. La lit ise pe banci pulah i bas kuasangKu, la lit ise pe ngasup ngobah perpadanenKu." Enda me kata Dibata si menjadi palas renungenta i bas kita ngikuti PA Saitunta minggu enda. Janah si menjadi tema man banta emkapen, "Aku kap Dibata si nemani kam." Salam sehat, salam ate keleng i bas Tuhan nemani kam kerina, Saitun kekelengen kami. I bas kita ngorati Kata Dibata si menjadi palas i bas kita ngikuti PA Saitun. Sada hal iingetken man banta i bas kinata kegeluhen si enggo sinanami. Kerina kita manusia, pasti kita pernah mbiar. Adi kita pernah mbiar, pasti kang pernah kita eraru ate. Kai penyebabna kita mbiar? Kuh kal dalinna. Lit erkite-kiteken kita menghadapi pinakit, lit erkite-kiteken perbeben si la erkedungen, lit erkite-kiteken situasi kegeluhen doni enda si megati erbahanca tergoncang kenyamanenta. Mbiar kita, aru ateta, lanai siakap ntabeh man, pertunduhta pe lanai jore. E mungkin pengalaman yang pernah kita alami. Tapi masuk kita ku bas perikopta enda, sope denga pe ijabarken kerna Kata Dibata enda, sioge saja pe situhuna enggo teneng ukurta. Sebab malem kal ateta, uga berita si ipeseh Yesaya enda man banta, kerna uga Dibata engkelengi, perdiateken, engkelengi kita i bas kerina perbebenta, mbereken solusi, nampati kita i bas kerina perbeben ras kearun ateta nggeluh i bas doni enda, terlebih-lebih nandangi bangsa pilihenNa, e me kalak Israel. Adi sinenter dauhen, tentuna kata si ipeseh Yesaya man bangsa Israel, tentuna situasi bangsa enda cukup memprihatinken. Mbiar ras aru atena, bahkan dia kecewa hidup erkite-kiteken pembuangen si ialamina i bas kegeluhenna. Ia enda ibuang ras kalak si deban, tah pe bangsa si deban mengintimidasi, bahkan bereken penindasen nandangi kegeluhenna. Tentu enda baban si mberat kal nandangi bangsana. Tapi sada hal adina sinen i bas Yesaya 43 enda, jenda lit janji Tuhan. Janji kai si iberekenNa man bangsa e? Tentuna amin pe enda gedang kata enda, tapi tole-tolen siakap ngogesa erkiteken lit kemalemen ateta. Ada ketenangan dan kesejukan hati kita ketika kita membaca firman ini. Uga Dibata erpadan engkelengi bangsaNa. Icidahken padan Dibata e enda tentu hadir dalam bentuk kai pe. Uga beratna, uga bagesna, uga mbelinna perbeben bangsana. Tapi Tuhan tetap erpadan mengasihi bangsa ini. E maka siidah arah perikopta enda, engkai maka bangsa e bage belinna sada perbeben si harus idalinina. Tentu cikal bakalnya dia mendapatkan penghukuman atau pe perbeben e erkiteken awalnya la ia patuh man Tuhan. E maka i bas ia ndalani masa-masa pembuangen e, teridah si pertama kal jenda ibereken Dibata man bangsana, bahwa bangsa ini dibentuk, ijadiken Dibata bangsa si deban guna banci, em dalin Dibata membentuk bangsa enda jadi bangsa Dibata. Jadi i bas pembentuken enda la ntabeh, la sikap bagi seharusna kesikapen ukur bagi si nanami kita nggeluh i bas doni enda. Tidak enak, tidak nyaman. Gelarna pe ibentuk. Gelah banci uga enda cara Tuhan membentuk seturut dengan bentuk yang sudah Tuhan rancang bagi kehidupan bangsana. Termasuk kita pe. Kegeluhenta i bas buena perbeben, i bas buena situasi kegeluhen si la bagi ukur, itu adalah proses pembentuken man banta sebagai anak-anak Dibata, memurniken anak Dibata e alu kinitekenna man Tuhan. E maka si peduaken si idah i jenda, teridah Dibata e, e maka bangsa e itebus Dibata. Ketika bangsa ini sudah dibentuk, cukup-cukup mengalami satu proses yang berat, e maka lit je penebusen. I bas bangsa enda itebus, berarti ada kabar pembebasen i bas masa-masa sulit e. Janah penebusen e hanya Dibata ngenca ngasup ngelakokenca. I bas pembebasen enda me nurikensa bahwa berita pengharapan dan pembebasan yang disampaikan kepada bangsanya, gelah bangsa e tetap memiliki pengharapan tentang janji Tuhan. Sebab janji Dibata ya dan amin. Selanjutna si idah i bas perikopta enda, adi bangsa enda itebus, berarti bangsa enda dipanggil. Idilo Dibata gelah banci iserapken secara khusus menjadi sikerajangen Dibata. Adi sikerajangen Dibata, tentuna bangsa enda harus hidup sesuai dengan kai si iperentahken Dibata kerina kegeluhenna. Kita pe bage, adi idilo ras iserapken Dibata kita jadi sikerajangen Dibata melalui proses, melalui penebusan Tuhan, ras pe kita iserapken menjadi bangsa yang khusus, dikhususkan untuk Tuhan. Janah pe selanjutna siidah, i bas enggo itebus bangsa enda, janah arah kegeluhen bangsa enda, Dibata mereken perdamen nandangi bangsana. Adi perdamen enda nuduhkenca bahwa ada satu komitmen yang harus bangsa ini pegang, yaitu berkomitmen hidup sebagai bangsa si enggo iperdameken ras Tuhan, arah kesetian si tetap enda idalanken setia man Tuhan. E maka i bas perikopta enda adi sioge pe i bas ayat 8 seh ku bas ayat selanjutna, ayat 13, teridah uga Tuhan menantang bangsa ini. Labo banci dibata-dibata si isembah bangsa-bangsa si la nandai Dibata e banci jadi Dibata si menyelamatken. Artina Dibata nuduhken enda, bangsa enda adi enggo itebus, enggo enda iperdameken, harus banci jadi saksi Dibata i ja pa pe ringan. Adi lit dibata-dibata si deban mengaku dia hebat, tapi bangsa enda mengaku di hadapan semua orang, hanya Tuhanlah Allah yang hebat. La lit dibata si deban. Bangsa ini diperlengkapi untuk menjadi saksi bagi seluruh dunia, termasuk kam ras aku. Ketika kita iproses, ketika kita ikelengi Dibata, ketika kita ngaloken perdamen i bas Tuhan nari, kita harus bisa menjadi saksi. Erkiteken kita enggo ikhususken Dibata guna ngasup jadi saksi Kristus i bas doni enda. Jadi arah tema nina turiken. Jadi arah tema ndai, "Aku kap Dibata si nemani kam." Arah ja banci sigejapken Dibata nemani kita? Perjalanen kegeluhenta si enggo sinanami e. Uga pagitna nggeluh i bas doni enda, jatuh bangun enggo sialami, terlebih-lebih kam Saitun kami, melala pengalaman kegeluhen si enggo nanamindu, tapi i bas kerina perbeben si inanamindu, kesenangen doni si enggo nanamindu, apakah kita mampu mengataken, "Aku kap Dibata si nemani kam," nina Tuhan, siaminken nge i bas kegeluhenta, dan kami yakin pasti siaminken. Kekelengen Dibata e luar biasa si mpegegehi kita kerina. E maka kita isuruh menjadi saksi Tuhan bahwa kita nggejapken ras ngaloken uga Dibata si nemani kita segedang-gedang wari. E maka sinen diskusita i bas PA Saitun minggu enda. Si pemena, menurut kam, kuga nge perasaan kalak Israel nandangi Dibata sanga ia italuken ras ibuang ku negeri Babilon? Tentuna adi perasaan ningen e sebagai manusia, pasti lit nge kebiaren ras kearun ate, bahkan kekecewaan. Sada sisi mungkin bangsa enda lanai keleng ate Dibata, keleng kami atena. Erkiteken cukup berat nge si man bentasen. E sada sisi sinen. Janah pe siidah i je tentu kiniteken e pe reh kerdilna nge adi mbuesa si menjadi hal-hal si erbanca berat kegeluhen bangsana e. Janah pe penungkunen enda iterusken, kuga adi kita bage? Adi kita bage tentuna, i bas kita enggo ngaloken kata enda, lanai min bage. Sebab kata Dibata si ialoken kita enda mengarahken hidupta, malem kel ateta. Ternyata apa yang kita pikirkan dalam penderitaan e, la kel kebenarenna bagi kai si ipikirken kita. Tapi janji Tuhan, kekelengen ras penemani Dibata erbahanca ula kita jungut-jungut adi reh kiniseran. Ula kerdil kinitekenta, tapi tumbuh subur arah perbeben e me semakin kuat iman dan percaya kita kepada Tuhan. E penungkunen nomor sada ras nomor dua i bas bahan diskusinta. Bage pe si peteluken. Geluhta selaku manusia apai pe la erndobah. Lit rusur naik turun. Mawen senang, mawen susah. Lit saja dalanna maka bage. Kuga nge pertoton ras pemindonndu man Dibata? Ipindondu gegeh man Dibata ndalanisa ntah ipindondu gelah ipedauh Dibata kiniseran? Apai nge si payo? Si payona emkapen pindolah gegeh man Tuhan. Labo mpedauh kiniseran. Kiniseran e pasti akan datang, karena arah kiniseran e me otot-otot rohanita semakin kuat. E maka pindo gegeh man Tuhan. Lit gia persoalen, perbeben, naik turun hidup ini yang harus kita alami. Aku meminta kekuatan kepada-Mu, Tuhan. Gelah perbeben e la man elakenken, hadapi dengan kuat yang diberi, hadapi dengan kuasa ras gegeh si ibereken Tuhan man banta, sebab kai? Tuhan nemani kita. Selamat mengikuti PA Saitun minggu enda, Tuhan Yesus si masu-masu kita kerina. Mari ras kita ertoto. Ajari kami tetap ngertiken ras makeken kataNdu. Pengasup kerina Saitunndu, Tuhan, gelah semakin luar biasa ia i bas makeken Kata Dibata si ialokenna ras ersaksi ia kerna Kam i bas kegeluhenna kerina. I bas Kristus enda pengarapen ras pertoton kami. Amin.